Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada Jupiter Z, burung hantu. Nah, ini kadang knalpotnya suka nembak ya, kadang enggak, kadang suka nembak. Kalaupun enggak nembak, ini ada sisa ya, dep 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 gitu ya. Nah, jadi ini penyakit klasik di motor yang sudah ada sistem emisi gas buang ya, entah itu Yamaha, Suzuki ataupun Honda. Jadi kalaupun nggak nembak itu bunyi knalpotnya seperti ada sisa ya. Oke, untuk solusi termudahnya kita akan pertama lihat posisi pipa emisi gas buangnya ya. Untuk Jupiter, Scorpio itu mirip-mirip Mega Pro juga seperti ini ya. Jadi ini sebenarnya cabang dari bypass knalpot ya. Ini untuk menyuntikkan udara. Kita gunakan kaleng bekas. Kita akan bikin packing ya. Kita akan bikin packing untuk menutup lubang aisnya. Ini pipa ini kalau dibuka itu tembus ke lubang knalpot. Jadi seperti cabang 2. Nah, kita buka baut L-nya ini ya. Baut L-nya kita buka, nanti di situ ada packing berlubang. Nanti kita bikin packingnya supaya menutup rapat. Oke ya, ini sudah dibuka semua. Lalu di dalam sini ada packingnya seperti ini. Jadi nanti kita akan tutup lubang bagian tengahnya dengan ini seng kaleng ya, seng kaleng. Jangan pakai kertas packing ya, nanti terbakar karena di sini panas, ada apinya. Kita akan tutup lubangnya dengan menggunakan seng kaleng. Kita gunting, ini ambil sedikit saja ya. Nah, ini kebetulan ada kaleng bekas susu beruang. Nah, ini kita ambil beberapa senti, nanti kita ukur. Nah, untuk membuat mampet itu yang paling mudah kita sisipkan nanti ya. Kalau dibikin persis seperti ini kan agak rumit ya, ada lubang-lubang baut kanan kirinya. Jadi kita bikin supaya bisa masuk ke tengah saja, jadi lebih mudah. Nah, seperti ini. Jadi lubang baut kanan kirinya itu bisa masuk, nggak terganggu. Yang penting lubang tengahnya bisa menutup gitu ya. Nah, ini lubang bautnya, dua bautnya kalau kita pasang jadi nggak terganggu ya. Nah, nanti posisinya packing kita pasang dulu, kita sisipkan dari samping. Kita sisipkan seperti ini supaya rapat, baru kita kencangkan bautnya ya. Oke, ini platnya kita rapikan dulu. Ini yang paling mudah. Kalau mau bikin packing yang serupa, tengahnya ditutup juga bisa, tapi agak lama ya. Nah, ini seperti ini aja, nanti kita sisipkan ya. Kita pasang dulu packingnya, packing yang bawaan tetap kita pasang. Nah, nanti kita sisipkan, kita pasang dulu ya.
kita kencangkan, tapi jangan sampai kencang ya, sampai agak mepet saja. Nah ini kan bisa ditarik, dibuka seperti ini. Kita sisipkan seng yang tadi, seng plat yang tadi kita sisipkan di tengah. Nah ini sudah pasti menutup lubang ya. Baru kita kencangkan full. Nah ini kita lihat ya. Nah ini seperti ini posisinya, kita sisipkan di tengah seperti yang tadi digambarkan. Jadi ini sudah pasti menutup full ya. Baru kita kencangkan kanan kirinya, baut kanan kirinya, baut L5 ya. Kita gunakan dengan kunci L5 atau baut M6, baut 10 ya. Kita kencangkan sampai full. Ini sudah pasti rapat ya, nggak ada lubang. Jadi nanti suara pun agak sedikit berbeda. Jadi full dia buang knalpot, karena tadinya kan dia bercabang menuju ke komponen ais atau emisi gas buang ya. Nah, ini sudah kita matikan. Nah, kalau sudah seperti ini pasti gak akan nembak-nembak lagi. Yang penting businya bagus ya, dengan menggunakan seng seperti ini. Nah ini sudah bisa menyembuhkan penyakit nembak-nembak. Oke, kita coba ya, kita coba nyalakan dan menggunakan seng bekas seperti ini. Apakah berhasil ya, kita coba nyalakan. Ini starternya nggak hidup, harus diengkol. Nah, suaranya sudah berbeda ini. Jadi knalpotnya itu nggak seperti stereo ya, tadinya kan seperti stereo karena bercabang. Nah ini full keluar dari knalpot ya. Yang penting pengapian bagus. Oke, sekian, terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.